What's up mga idol no? So karon mga idol nato diri sa atong yuta mga idol nga diri sa bukid mga idol atong susi mga idol kay usahay gud mga idol hukta ni og baka mga idol. Muni mga idol nindot kay view diri mga idol. Yan mga idol unsa gud kanindot ning lugar diri mga idol. Presko kay hangin mga idol nya overlooking kay mga idol. Yan mga idol Grabe gud kanindot mga idol. Mun ang problema diri mga idol kalsada gyud mga idol kay sa pagkakaroon na ni dire kurente pero ang problema dire kalsada layo kay kalsada mga idol nindot ta kay ni siya puyan mga idol yan mga idol grabe nindot kay mga idol kay hapsay og mingaw mga idol ba nindot sa pamuhi dire mga idol yan mga idol kay daghan kayong mga kanunon dire og hayupan mga idol